Tane konsumidór kestiona sirkulasaun mina-te'in ho marka Simponi ne'ebé fa'an iha loja balun iha Dili laran, kuaze ba konsumidór balun tenke sai vítima. Lamentasaun ne'e hato'o husi Prezidente Tane Konsumidór, António Ramos da Silva, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Vila Verde, Dili, kinta-feira semana ne'e. Tuir António Ramos, loja ne'ebé fa'an produtu liu prazu, ida-ne'e bele afeta ba ema nia saúde, no aleinde ne'e viola ona lei fundamentais. Na'in mak komete duni primeiru, nia fa'an produtu ida ke estraga konsumidór sira. Ou nia bele fa'an produtu ida ke fora do prazo, ne'e, nia viola ona lei. Segundu, nia viola ona lei fundamentais, ou lei sira ne'ebé proteje konsumidór, katak konsumidór iha direitu ba konsome produtu ne'ebé labele afeta ba nia saúde. Ora, iha faktu sira-ne'e, nia saúde afeta liuhosi konsumu. Berarti nia la proteje ona konsumidór nia saúde. Ida-ne'e tenke ser sansaun. Sansaun ne'e sé mak atu foti karik? Foti sansaun ne'e mai husi AIFAESA, ba inspesaun, depois bele mai husi Diresaun Regulasaun de Komérsiu, Protesaun Konsumidór iha komérsiu nian. Sira mak tenke fó sansaun, sira mak reprezenta Estadu fó sansaun. Ora, Tane bele servisu hamutuk, liuhusi komunikasaun, liuhusi fasilita informasaun, reprezenta konsumidór sira. Komu situasaun ne'e to'o ona faze de konsumidór konsome ona, nia moras ona, la presiza hein keixa, maibé ne'e tenke ser intervene liuhusi komunikasaun. Labele fa'an produtu ne'ebé liu prazu. Tenke ser jerente loja sira-ne'e, tenke ser kuidadu sempre, tenke kontrola hela de'it produtu sira. Mós labele tau sasán sira-ne'e arbiru iha fatin ne'ebé ke la devia tau. Por ezemplu, tau armazén, dala ruma ke parte balu presiza dehan katak iha mós foin bele tau. Ida-ne'e importante la halimar. Depois, kuidadu, labele fa'an sasán sira ne'ebé ke liu ona, hanesan ohin ha'u dehan, liu ona prazu. Se liu ona prazu, bele prejudika konsumidór sira. Agora, ba konsumidór sira, kuidadu mós, ami sempre akonsellu beibeik, bainhira bá sosa produtu ida, haree ba folin sin, maibé haree mós ba ninia prazu. Enkuantu tuir informasaun ne'ebé Televizaun Timor Post asesu, iha akun Facebook Felícia Cabreira, ne'ebé sai vítima, katak hafoin sira sosa mina-te'in ho marka Simponi, mosu isin-katar, inklui sinais sira seluk. Tanba ne'e, Tane Konsumidór lamentavel ho loja ne'ebé fa'an mina-te'in la iha kualidade ne'e, no loja na'in tenke simu sansaun tuir lei ne'ebé iha. Ikusliu, Prezidente Tane Konsumidór apela ba loja na'in sira labele fa'an produtu ne'ebé liu ona prazu, hodi labele afeta ba konsumidór sira-nia saúde. Rejente loja tenke halo kontrolu másimu ba sasán hirak ne'ebé sira fa'an. Reportajen Epifania de Carvalho, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.